Kaike apor sitame kerap abangphu aphan ke bangso pirthe pen avedet pusitame archo ponver nangji. Sonsi patumi Phre niphai hini arni Phuloni constituency keparlo Phuloni Mondal Congress asai hem along Phuloni Mondal Congress Committee pen chepatirpi ponsi ingdeng 154 Gandhi Jayanti ketalon dun. Bangso along Phuloni Mondal Congress Committee in-charge Dorsing Singnar ahin pen jalen ponsi melur kekai ajaimek pangcheng pon. Lapen Phuloni Congress klembangphu bangphi atum an sitame melur kai pon. Lapen bangso along akaprek asong pen sitame inut Congress aphan ning kachethe abangphu Biren Singh Hanse chepa-ok dun. Bangso along Phuloni Mondal Congress Committee President Surendra Tokbi, KADCC Secretary Khoya Singh Terang, Phuloni Mondal Congress Committee General Secretary Babu Tokbi, Phuloni Mondal Youth Congress Committee General Secretary lapen office bearers kedo atum an chetong dun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.